cãbatea alianã. Nj-am inima ca ploaci, nj-am ocljul nisicatu, aratsi nj-easti geanlu, ca ghetsu anfãrmãcatu. Chirutã tu aestã lumi, arcatã tu irniu, nj-caftu arãdãtsinjli, ma nu shtiu cari hiu. Criscutã di anda njicã dit njila a aluntor, hiu bunã mash ti lucru, ma nu ti casa lor. Vream sh-io s-aveam pãrintsã, un zbor bun di la elj, s-aveam surãri, frats, soi, s-duchescu cã-s a mei. Shed singurã agãrshitã, fãr s-avdu zbor di om, ca meru aspartu sh-muhlit, aruptu di pi pom. Sum gortsul di stricali, di gãi apitrusitu, shidea mãrata Iana cu geanlu cãnjisitu. Niori s-azvoma nvãrlji pi tserlu ntunicatu, pit cohiuri s-veadi luna cu ocljul aspãreatu. Zundanea zgrumã loclu, ghiritlu plihui, sh-dit chisa nai ma lai aumbrã s-fãrnãsi. Mutreashti cãtã Iana cu oclji rãi di lup, sh-tu loclu atsel iermu aumbra acatsã trup. Ashi-i, mãratã Ianã, ndreptu-i zborlu a tãu, di oaminj agãrshitã, di tuts sh-di Dumnidzãu, ghideri nimisurati, multi lãets tricush, cãravi fãrã cali, tu achimatã cãdzush. Tu casa pitrusitã di daima fãrã paradz, fãrã can om ningã tini, s-ti andoaperã s-nu cadz. Nãpãrticã di iergu tu gean s-nchishurã, chirush pistea pi oaminj sh-pi vrearea al Dumnidzã. Vidzui cum tsã mutreshti la casa cu ugeac, cu bushlu astres di iergu, cu inima fãrã mac. Ti ardi ca nã pirã haraua lor di gean, mutreshti di la poartã, ma nu ti aproachi can. Nã featã au, ãnghela tsi-i hãidimena lor, criscutã mash pi pãlnji, lunjina ocljilor. Sh-adutsi aminti Iana di anda u cunuscu, ãnghela aoa pridunã, ti ea zbor bun avu. Mshatã ca un anghil, ca numa tsi u purta, ea codurlu di pãni cu Iana lu mpãrtsea. Cu 6 anj ma njicã, bubuchea s-dishcljidea, criscu lilici mshatã, tu hoarã s-alidzea. Aumbra s-niureadzã shi s-aproachi ningã ea, lj-adghivãseashti geanlu shi-lj shutsã inima. Nihitã sh-lae Ianã, nu pots, i nu vrei s-vedz. Cãbatea e ali nghelã, ti atsea nu pots s-ti andredz. Di njicã aestã featã, ca schinã ntr-oclji fu. Ghineatsã sh-vreari multã, harauã u cunuscu. Cã ts-arãchi, mãratã, ts-asmulsi tutã tihea, tu geanlu a tãu cunoshti, shtii ghini cã-i dealihea. Shidea mãrata Ianã cu mintea ntunicatã, di anchizmuseari greauã sh-di iergu azgrumatã. Cu bushili astreasi, mutrindalui chirut, nu veadi arãslu aratsi a harlui nividzut. Tsi vrei, mãratã Ianã, aspuni ndreptu sh-tari. Gri Iana: Andriptati ti a mea greauã cripari. Vrei andriptati, featã? Io va ti agiut, s-shtii. Sh-nu voi ta s-mi pãlteshti cu asimii flurii. Ascoati-ts ahtea, Ianã, avinã yislu arãu. Ti aestã s-dai curbani tu soni geanlu a tãu. Vrei geanlu a meu? Tsi-i geanlu? Nu angreacã ish tsiva. Cum nu angricã ni tihea tsi avui, ni bana mea. Mutrea ziga di noapti, ea nuntru, io nafoarã. Cuvetea tsi u am tora nu u avui canãoarã. Di-alargu tut mutreashti nã moashã anviscutã, sh-ashteardzi cu shamia nã lacrimã tãcutã. Nu s-pari multu moashi, ma geanlu-i aushitu, tu nã dureari mari, di dor nicãpãitu. Cum treatsi tinireatsa ca vimtul pisti loc. Di greauã astipseari n-adunã bana stog. Adrai cãbati mari tu eta di ma ninti, sh-cãnjina tsi mi ardi mi adarã s-cher di minti. Nj-avui fiticã njicã, tsi s-featsi dit mãrtii, u arcai tu xeanã avlii, di manã nu mi shtii. Ti arshinea atsea di lumi mi arcai tu greu caimo. Adrai un suflit s-chearã, sh-di oaminj, sh-di Hristo. Cu truplu sh-nai ma multu cu inima astipsii, cãbatea mea hii, Ianã, a mea cãbati hii. Cu inima cãrbuni, di anj anduplicatã, mutreashti cãtã Iana tsi-i singurã la poartã. U veadi cum s-aurlã di dindi tu ubor shi pi-ascuntat tu casa iu shed vitsinjlji a lor. Zundanea u anveashti cu dor lishor di mirã, s-azvoami n casã Iana cu suflitlu di pirã. Nafoarã aspãreatã, cu inima di cheatrã, canda aducheashti ninti mãrtia tsi ari s-facã. Mãrata moashi avdi zghicu amar di jali, sh-vidzu cum Iana nsari nã geami di stricali. Alagã Iana, cadi, cu truplu trunduit. Tut s-mutã shi iara fudzi, cu torni cãpãit, niorlu atsel lailu tsi mintea lj-anviscu s-aspulbirã. Shi atumtsea amãrtia sh-u vidzu. Lãi demon fãrã numã, cum mi arãsesh pi mini, di vãtãmai un anghil cu ãrchi di asimi? Nj-arcash tu gean inati sh-tut iergul dit lao, di nj-chirui umutea sh-vrearea di Hristo. Ti atseali tsi am faptã, nj-dau bana curbani, s-armãnã geanlu iermu, aratsi sh-lai cãtrani. Cu oclji astresh s-arucã tu arãulu fuviros tu bratsãli a Harlui tsi u ashtipta anghios. U aflarã tu apã Iana, tu oara dit hãrii, sh-u adusirã vitsinjlji tu oarfãna avlii. U blastimã sh-u plãngu, cu njilã sh-cu dureari, ti oarfãna tsi s-dusi mãcatã di lãngoari. Di truplu fãrã banã s-azvoami apa aratsi sh-un adiat ascumtu pi budzã canda-lj treatsi. Ãs-pari cã mutreashti cu oclji antunicats singirlu ali nghelã tu bushlu ncãrciat.